Ӟечбуресь! Студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Элькунысь вылӥ дышетсконниосысь студентъёс практиказэс Кун Кенешын ортчыны быгатозы. Со сярысь ивортӥз парламентысь наукая, дышетонъя, лулчеберетъя но егитъёсын ужан политикая ялан ужась ӧрилэн кивалтӥсез Наталья Сударикова. Тупан кылъёс гожтэмын ни Удмурт кун университетэн, Ижысь техникая но кун университетэн, гурт возёсъя кун академиен. Чакланъёсын валче конференциос, котырес ӝӧк сьӧрын пумиськонъёс ортчытъян, катчектосъёсты эскерон. Со сяна, студентъёс ас удысыя практиказэс Кун Кенешысь ялан ужась ӧриосын ортчыны быгатозы. Ужась удмурт егитъёслэн «Удмурт ОМОН» нимам форумзы йылпумъяськиз. Чаклам ужрадъёс улсын егитъёс элькунлэн тӧроеныз Александр Соловьёвен пумиськылӥзы. Кенешон час ӵоже кыстӥськиз. Та дыр куспын форуме пыриськисьёс улослэн кивалтӥсезлы сюлмаськытӥсь юанъёссэс шараязы. Пумиськон-кенешонэ вуылӥз корреспондентмы Пётр Пушкин. «Удмурт ОМОН» нимам форум элькунамы нырысьсэ радъяське. Кутскон та ужрадлы сётӥз «Удмурт Кенеш» огазеяськон. Форумлэн валтӥсь малпанэз — туала удмурт егитъёслы быръем ӧръёсазы юрттэт сётон. Туж потэм вал сыӵе мониторинг выллем лэсьтыны, мар сюлмаськытэ егитъёсты. Егит адямиосты, кудъёсыз ужало ини та ӧръёсъя, ведь культура удысын, журналистика удысын, яке егит дышетӥсьёс, шуом. Кыӵе сюлмаськонъёсын соос уло, и со дыре ик соослы луонлык сётыны асьсэлэсь со шуг-секытъёссэс, сюлэм висёнъёссэс шара вераны асьме кивалтӥсьёс азьын. Форуме пыриськыны мылкыд каризы элькунысьтымы но бускель улосвылъёсысь 60 пала егитъёс. Соос понна форум нырысь ик огкусып юнматон. Люкаськемын трос егитъёс пӧртэм интыосысь, туж умой соосын луэ тодматскыны, тодыны, мар сярысь малпаське егит калык мукет гуртъёсын, мукет ёросъёсын. Гурт понна туж сюлмаськытӥсь юанэз, вина юонэз гуртоос пӧлын кулэстон, ӝутӥзы Алнашысь егит ужбергатӥсьёс Дмитрий но Юрий Митрошинъёс. Сознание должно быть. А как сделать так, чтоб сознание было другое у наших людей? Пока не можем найти ту ниточку. Наказывать толку нет. Он на селе пил, будет у него работа или не будет. Но тем не менее мы не остановились. Я думаю, что будем двигаться, будем делать всё для того, чтобы алкоголизации не было. Чузъяськем юанъёс пӧлын гуртын ужбергатон удысэз азинтон но радъян, гурт сюресъёсты тупатъян, интыосын тыршись егит дышетӥсьёслы юрттэт сётон. Нош тужгес но лэчытэз юанъёс пӧлысь со удмурт егит ӧнерчиосты дасян но гуртэ кыскон. Ӧвӧл асьмелэн садикын удмурт воспитательёсмы, именно удмуртлы дышетэм воспитательёс. Ӧвӧл озьы ик дышетӥсьёс тоже, специалистъёс трос ӧвӧл, ӧвӧл методический разработкаос. Форум улсын егитъёс элькун тӧроен кенешон сяна быгатӥзы на шараяны сюлмаськытӥсь юанъёссэс Кун Кенешлэн тӧроезлы Владимир Невоструевлы но мукет ведомствоосын тыршись ӧнерчиослы. Оскон кылдэ ик, туала удмурт егитъёслэн шугъяськонъёссы кылэмын луозы шуыса. Пётр Пушкин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Егитъёс, волонтёръёс юртто «Вятка» фермалэн кивалтӥсезлы Александр Юферевлы. Туннэ та фермаын секыт югдур кылдэмын. Интыяськемын со Дэбес ёросысь Тыловай гуртын. Шапак Александр Юферев ас вакытаз утиз но выльысь улӟытӥз Вятка выжыысь валъёсты. 80-тӥ аръёсы валъёсты Александр Юферев одӥген-кыкен пӧртэм колхозъёсысь люказ. Со бордысен ик ужзэ кутскиз. Туннэ Александр Юферевлы 70 ареслэсь трос ни. Ужъёсты радъяны арысь аре секытгес. Вылаз ик коньдон но уг тырмы. Вераны кулэ, Вятка выжыысь валъёс трос пӧртэм удысъёсын ужазы. Кылсярысь, почтаын. Лапег, кужмо но шумприч валъёс ӵошатсконъёсын но уно пол вормылӥзы юри-спортлы дасям рысакъёсты. Та выжы Александр Юферев сюлмаськем улсын утемын вал. Но туннэ юрттӥсьёс пӧлын волонтёръёс гинэ. Нош кулэ вылэм кивалтӥсьёслы но та ужез чиньылтыны, шуэ ферма возись. Кунын вань улӥсьёслэсь чиньыпусъёссэс одӥг базае люканы быгатозы. Таӵе ӵектонэн потӥз следствиосъя комитет. Ведомствоысь ӧнерчиослэн пусъемзыя, чиньы суредъёсын ивор люкамын луысалыз ке, Египетын бырем 224 муртэ тодман уж трослы капчигес но миллионъёсын коньдон быдтытэк ортчысал. Ӵектонэз улонэ пыӵатон понна Россия катрадлыке воштонъёс пыртыны кулэ луоз. Нулевой лыдӟонъёс пыр катчектос ортчиз ни. Матысь дыре отчы ватсанъёс пыртозы но Кун Думаын эскерозы. Выль ар азьын тылпу кысӥсьёс Ижкарысь шулдыръяськон интыосты эскеризы. Ваньмаз ик куронъёсты тӥян учыръёс шараямын. Нырысетӥ эскеронъёс коньывуонэ, шуркынмонэ ортчытэмын вал ни. Соку ваньмызлы шулдыръяськон юртъёслы алонъёс-дэмланъёс сётӥзы. Али соосты быдэстэмзэс чаклало. Тырмымтэосты туж ӧжытэз палэнтӥзы. Ужпум кыл кутытон бордын ӧвӧл, валтӥсь интыын юртэз куронъёслы тупамон карытон. Штраф бадӟым ӧвӧл, 15 сюрс манет. Выль ар котырын басьтэм табышен уд ӵошаты. Но куронъёсты ялан тӥям понна юртлэсь ужзэ дугдытыны но луэ. Тодады вайто, тылпу кысонъя куронъёсты быдэстымтэзы понна клубез огдырлы берлозэ ворсаллязы 2011-тӥ арын. Тужгес но шулдыр но чебер муниципал кылдытэт. Эгра ёросын радъяськем вожвылъяськонлы та нуналъёсы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Конкурслэн кичӧлтӥсез, Кун Кенешлэн тӧроезлэн воштӥсез Софья Широбокова вордскем ёросаз вормисьёсты ӟечкыланы вуылӥз. Нырысьсэ вожвылъяськон Эгра каргуртысь огазеяськонъёс пӧлын но отын улӥсь калык понна радъяськылӥз. Нош туннэ ёросысь гуртъёс но мыло-кыдо пырисько ни. Юрт котырзэс утялтэм сяна чеберъяны тыршо. Шулдыреныз синэз паймытӥсь одӥгез инты ёросын — Кабачи гурт. Я бы сказала, что это одна из лучших сельских администраций не только района, но и республики. Кабачигуртцы славятся у нас и в работе. У них несколько сельхозпредприятий. Они славятся и в спорте, и в культуре, и в общественной жизни, и как труженики других отраслей. И поэтому мы вот не случайно выбрали место проведения сегодня здесь этого мероприятия. «Село цветущее» нимо вожвылъяськонын куинетӥ инты утӥз Беляевское муниципал кылдытэт. Кыкетӥ интыез люкизы Лонки-Ворцы но Сундур. Вормисе потӥз Сэп. Тыршемзы понна 50 сюрс манет. Выриськомы ваньмыз бордын ужаны и выриськомы ваньмыныз ӵош ужаны. Клубъёс но, школа но, сельхозпредприятиосмы но, частный подворьеос но, ваньмыз ӵош кариськыса, выриськомы асьме муниципал кылдытэтмес чебер но чебер карыны, сяськаё мед луоз шуыса, маин ке но аспӧртэмлыко мукетъёсызлэсь мед луоз шуыса. Синпелетъёсын пусйизы гурт калык пӧлын юртъер котырзэс тужгес но шулдыр карем кузёосты но. Со ужез ялан азьланьтоно, и мед со уж котьку но совершенствоваться мед кариськоз. Каждый корка дыне со сяська но мед лыктоз, чебер коркаосмы но мед будозы, благоустройство но, сюресъёс но мед луозы. Люкаськемъёсты кузьымъёсын шумпоттэм сяна, шулдыртӥзы ёросысь крезьгуро ансамбльёс но кырӟасьёс. Гурт калык ӝутскем мылкыд басьтӥз. Соин ӵош азьланяз эшшо ӟырдытгес тыршыны кужым. Анастасия Тутаева, Светлана Оконникова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькунамы школаосысь спортзалъёсты тупатонъя федерал программа азьланьтӥське. Выль ар азьын кузьымен шумпоттӥзы Шаркан ёросысь Кыква гуртысь дышетскисьёсты но. Табере соос но тупатэм спортзалын сильвиръёссэс кыдатыны быгатозы. Кыква школа 35 ар талэсь азьло ӝутэмын. Дышетӥсьёс верало, та дыр куспын юртъер рос-прос бадӟым выльдон ужъёсты ӧз адӟылы. Солы луыса спортзалысь вӧлдэт но, выж но шугъяськытӥз. Федерал программа улсын дышетсконнилы миллион манет юрттэт висъязы. Гудырикошконысен кутскыса ньыль толэзь куспын спортъя зал быдэсак воштӥськиз. Вӧзаз кылиськон интыос, туалетъёс но мисьтӥськон кабинаосты ватсазы на. Милям полностью ремонт лэсьтӥзы, вошъязы укноосты, полъёсты, чисто красить каризы, ӧсъёсты, ваньзэ вошъязы. Желанизы но луиз заниматься кариськыны, секциосы ветлыны. Секциосы трос-а? Вань, ветло ваньзы. Пиналъёс всего 75 кузя быдэс школаын. Ну, наверно, процентов 80 отын занятоесь секциосын, спортивной секциосын ветло. Берпуметӥез. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниын бадӟым Выль ар марафон кутске. Нимыз «Ӟечкыла Удмуртиез милемын ӵош». Отчы пыриськыны быгато ваньмыз кылзӥсьёсмы, учкисьёсмы но лыдӟисьёсмы. Марафон — со ӟечкыланъёсын эстафета, кудӥз карысь каре, ёросысь ёросэ мынэ. Та арлэн берпуметӥ часаз «Мынам Удмуртие» но «Удмуртия» телеканалъёсын 100 устоосыз ӟечкыланъёс возьматэмын луозы. Съёмкаос ортчозы карысь тужгес тодмамон, пусйымон интыосын. Та дырлы ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты, соосын тодматом ӝытазе ог дышем дыре. Ӟеч луэ.